Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Bugün cuma künü ve er daim kibi siziñle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Ramazan ayınıñ çerçevesindemiz. Bütün aylarnıñ sultanınıñ müitindemiz. Allahu subhane taalâ yapqan ibadetlerimizni, yapqan hayır-sever amellerimizni qabul-maqbul eylesin. Keçken sefer oraza faziletleriniñ aqqında laf yürsettik, oraza tutqanlarnıñ faziletleriniñ aqqında laf yürsettik, teravih ne qadar müim olğanını aqqında laf yürsettik, temçik aqqında laf yürsettik. Bugün de aynı şekilde Ramazannen bağlı mevzudan bahs etecemiz. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Allahümme allimna ma yenfa'una venfa bima allamtana. Sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, biz, yani ne qadar mubarek bir ayında, belki de, kerçekten añlamayıq. Yani tüşüñiz ki, Allahu subhane taalâ özü, Allahu subhane taalâ bu bütün alemlerniñ, mahlüqlatlarnıñ Yaratıcısı bu aynı 12 aynıñ sırasında özü sayladı. Yani bazı vaqıtlarnı, bazı künlerni, bazı aylarnı Allahu subhane taalâ sayladı ve olarnı qayd etti. Ve aslında bütün peyğamberlerniñ, yani bizim peyğamberimiz sade degil, salâllahu aleyhi ve sellem, bütün peyğamberlerniñ, aleyhimussalâtu vesselâm, vazifesi bu Allahnıñ künlerini, olarnı atta bile Allahnıñ künlerini dep saymağa mümkün, vazifesi edi añlatmaq ve hatırlatmaq. Nasıl bunı, bu aqta Allah subhane taalâ Musa aqqında Quran-ı Kerimde ayta, Fezekkirhum bi ayyamillah. Yani, ey Musa, Musa, Musağa hitaben Allah subhane taalâ ayta, hatırlat ki, ey Musa, kimni? Benu İsrailni. Amma bilemiz ki, el-ibretu bi umumil lafz la bi hususis sebeb. Ve bunı tefsir eterken ulemalar añlatalar. Yani bütün peyğamberlerniñ vazifesi edi Allahnıñ künlerini añlatmağa, aşlamağa insan, insanlarğa ve Ramazan ayı bu Allahnıñ künleriniñ birisidir. Bu mubarek bir aydır, Quran-ı Kerimniñ ayıdır. Ey iman etkenler, ey musulmanlar! Yüce Rabbimiz Öz Kitabında buyura ki, Ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'ân. Allah subhane teala Ramazan aqqında Baqare suresinde laf yürsetkende ayta ki, Ramazan ayında Quran yiberildi. Huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqan. Ne olaraq? İdayet, rehberlik olaraq. Yani şerni, hayırnıñ arasını, farqlını köstergen, ayırılğan reberlik Allah subhane taalâ yiberdi. Soñ kitabını yiberdi ve bu ayda yiberdi. Ve atta bile ondan ğayrı, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, Ramazan ayı umumen baqqanda bu vahiy ayıdır. Hasan olğan hadiste Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, böyle ayta, İbrahim aleyhisselâm leyhaları birinci Ramazan gecesinde yiberildi. Tevrat, Ramazan ayınıñ altı künü keçken soñ yiberildi. İncil, Ramazan ayınıñ 13 künü keçken soñ yiberildi. Zebur, Ramazan ayınıñ 18. kün keçken soñ yiberildi. Ve Quran Ramazan ayınıñ 24 künü keçken soñ yiberildi. Bu Peyğamberimiz, aleyhi-s-salâtu ve-s-selâm, sözleridir. Baqıñız, bu ay ne qadar mubarek bir aydır. Bu ay Allahnıñ, azze ve cel, yiberilgen kitaplarnıñ ayıdır. Onıñ içün bizge ne tüşe, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar? Bizge tüşe ki, bu ayda çoqça Onıñ kitabını oqumağa ve oqurken bu ayetlerniñ manalarını añlamağa ve bu manalarnıñ öz ayatımızda tatbiq etmege, yani yaşattırmağa. Nasıl bunı Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizge ögretti? İbn Abbas tarafından, radıyallahu anhuma, İbn Abbas, Peyğamberimizniñ Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem emcesiniñ Abbas, Allah ondan razı olsun, oğlusu, ne ayta? O ayta ki, Resulullah, salâllahu aleyhi ve sellem, kâne ecvedun-nas, insanlardan eñ bir cümert insandı. Ve kâne ecvedu mâ yekûn fi Ramazan, ve ondan da ziyade daa cümertli edi Ramazan ayında. Cibril aleyhisselâm onıñ yanına kelgende. Yani baqıñız, bunı İbn Abbas qayd ete. Cibril aleyhisselâm Ramazan ayında er sene Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yanına kele, kâne yudarisuhu'l Quran, ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Quran-ı Kerimni yiberilgen ayetlerni, bilemiz ki, Quran-ı Kerim bir parça olaraq yiberilmedi, parça-parça, sure-sure, ayet-ayet yiberildi, munaccaman tekşire edi, oquy edi, kâne ya'rudu aleyhi'l Quran. Ve bilemiz ki, başqa rivayette keçe ki, soñ ayatında Quran-ı Kerim tamamen yiberilgen soñ, başından soñuna qadar, nasıl biz onı şimdi oquymız ve bilemiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Quran-ı Kerimni eki kere Cibrilge oquy edi, oqudı, tekşirdi onıñnen beraberlikte. Ve bunı ölümniñ, yani Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ölümniñ yaqlaşığını olaraq kibi işaret kördi Peyğamberimiz ve bunı öz qızısına Fatimege, Allah ondan razı olsun, añlattı bunı. Bu ayda müim olğan şey, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, oraza, elbette ki, namazlar, farz namazları, teravih namazları, elbette ki, amma ondan da ziyade Quran-ı Kerim oqumağa. Olsun siziñ bir virdiñiz. Vird demek ki, belli bir parça. Ne qadar taqatıñız bar, imkâniyetiñiz bar. Bir cüz olsa, yani 20 sayfa, ne alâ. Amma bu qadar oqulıp, oqumağa çareñiz olmasa, ondan az olsun, ne qadar çareñiz olsa, oquñız. Amma tek oqudım dep, Quran-ı Kerimni bıraqmañız. Çünki Quran-ı Kerimni terk etkenleri tek oquyanları degil. Eger de insan Quran-ı Kerimni oqusa ve onıñ ayetleriniñ aqqında fikir yürsetmese, manalarını añlamasa, demek ki, hacaral-Quran, yani Qurannı terk etti, bıraqtı. Ve Allah subhane teala bizni bundan saqlasın. Ve ondan da ziyade, eger insan oqusa, tefekkür etse, yani tüşünse ayetlerniñ manasınıñ aqqında ve tatbiq etmese, yani yaşattırmasa bu ayetlerni öz ayatında, kene de demek ki, Quran-ı Kerimni terk etti, bıraqtı. Allahu subhane teala bizni bu taliden qorçalasın. Allahu subhane teala yar ve yardımcımız olsun. Keliñiz beraberlikte çoqça Quran-ı Kerim. oquyıq, nasıl Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizni buña ögretti ve örnek misal bizge kösterdi. Allahu subhane taalâ bu ayda bizge eñ cümertli olmağa, sadaqalarnı çıqartmağa nasip eylesin. Belki de iftarlar yapmağa çareñiz olmaz, çoq adamlarnı topmağa, toplamağa bir yerde imkânıñız olmaz, sadaqalarnı çıqartıñız. Köyüñizde, şeeriñizde toplanıñız, erzaq paketlerini yapıñız. Muhtac, faqır olğan insanlarğa öz şeeriñizde, öz köyleriñizde yardım etiñiz. Allahümme qsim lana min haşyetike ma yuhalu beynena ve beyne ma'siyetik, ve min ta'atike ma tubelliğuna bihi cennetek, ve minel yaqini ma tuhevvinu aleyna masaibe'd dunya, ve metti'na Allahümme bi asma'ina ve absarina ve abdanina ebeden ma ahyeytena, vec'alhu'l varithe minna, vec'al tha'rena ala men zalemena, vensurna ala men adana. Ve aytqan kibi, er daim imkânıñız bar, Ramazan taqvimlerini bütün Qırım rayon merkezleri içün, büyük şeerleri içün, bütün Ukrainadaki qıtada, Ukraina qıtadaki büyük şeerleriniñ, şeerleriniñ içün Ramazan taqvimlerini indirmege saytımızdan. Ve qayd etem, Er kün nasiatlar, vaazlar Ramazan aqqında çıqa bizim kanalımızda. Qaçırmamaq içün abone ola bilirsiñiz. Ve salillâhümme alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmain.